Three. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqnyir-aq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif-awq ni, yawqha navluf laer parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Nymr sarkar ya nar miqmyaq tiqpav nar arlawq, aqkaq-euq taepar mirnae khawf ngeur laer mirnae khawf jawrshar maqdov yawmyaq nga arlawq jeq lawr. Kuqbyan nar uqcoeq coeq laer lawr, miqkar-iq laer lawr, jawrshar maqdov aqciv yawmyaq nga arlawq. Teumirnae yawqha yawqha hawsav de arlawq yawnyir deuq-or. Ghawqmya pov aqkaq tiqzar tiq caevpar ngae deuq ha mawrdov-awq caevpar lar mya lawq arlawq. Teumirnae yawqha yawqha hawsav yawq laer heulof-aer aernoeq nae jeq khawf ngeur ma arlawq. ဒီညတော့ အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီကျမရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ သူက ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ အရပ်စိတ်တိုင်း နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီကျမနဲ့အတူ ဒီ live အစီအစဉ်မှာပေါ့နော်၊ ဘယ်နေရာနေ နေပြီးတော့ပဲ ကြည့်ကြည့် ဘာလဲ သတိရ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မမ အရပ်စိတ်တိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဒီပေါ့နော် ဒီ live အစီအစဉ် ကျမရဲ့ live အစီအစဉ် တစ်ခုတည်းမှာလည်း မဟုတ်ဘူး။ ဒီ ကျမတို့ အခါ Irish ကနေ လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက် အရပ်စိတ်တိုင်း live လွှင့်တဲ့အချိန်တိုင်းမှာလည်း ကြည့်ပေးတယ် ခွန်အားပေးတယ် ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မမ အရပ်စိတ်တိုင်း ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ညီအစ်ကို မမတွေ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီလပေါ့နော် ဒီလ 28 29 30 နေ့ ကျမတို့ 28 ရက်နေ့ညမှာ revival ရှိပါတယ်။ ပြောမယ်ဆို ဝိညာဉ် နိုးထမှုလို့ ပြောရမလားပေါ့နော် ရှိပါတယ်။ အရပ်စိတ်တိုင်း သတိရ ဆုတောင်းပေးပါ။ ပြီးတော့ ပေးလှူချင်တဲ့သူများရှိရင်လည်း ပေးလှူရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ ပေးလှူတယ်လို့ ပြောတဲ့အခါမှာပေါ့နော် ငွေကြေးတစ်ခုတည်း ပြောချင်တာ မဟုတ်ပါဘူး။ သတိရ ဆုတောင်းပေးပါ။ ပြီးတော့ ကိုယ်နိုင်တဲ့အရာပေါ့ ဒီ အစားအသောက်နဲ့သော်လည်းကောင်း ကျမတို့ ရေအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း တချို့ကတော့ ပိုက်ဆံနည်းများမဆို ပါဝင်လို့ရတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ အရပ်စိတ်တိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ကျမတို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်တာ တစ်ခုကပေါ့နော် ကျမတို့ ဒီ outreach အစီအစဉ်လည်း ရှိပါတယ်။ Outreach လို့ ပြောတဲ့အခါ ကျမတို့ အပြင် ဒီ ကျမတို့ အခါ outreach ကနေ ကျောင်းကျောင်းသူတွေ ကလေးတွေပေါ့နော် ကယ်တင်ခြင်း သတင်းစကား ဝေငှဖို့ ဒီရွာကို သွားပြီးတော့ ကျမတို့ သင်တန်း သင်တန်းတော့ မဟုတ်ပေါ့ ကယ်တင်ခြင်း သတင်းစကား ကြားပြောဖို့ အစီအစဉ် ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒါကတော့ ဒီဇင်ဘာလမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီအတွက်လည်း သတိရ ဆုတောင်းပေးပါ။ ပြီးတော့ ဒီ outreach အတွက် သတိရမှ ပေးချင်တဲ့ ပါဝင်ချင်တဲ့သူ ရှိရင်လည်း ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့ ပါဝင်ပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဘယ်လို ပါဝင်ရမလဲ မသိဘူး ဆရာမရေလို့ ပါဝင်ချင်တဲ့သူများရှိရင် အခု live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်မှာလည်း ကျမ နည်းများမဆို ပါဝင်ချင်ပါတယ်ဆိုတဲ့လူပဲ ပါဝင်လို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့ ယဆင်တို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ အခု ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ ဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါပေါ့နော်။ နှာစေးတာ၊ ချောင်းဆိုးတာ၊ ဖျားတာ ရှိတယ်ပေါ့။ အခု ကျွန်မ ပြီးခဲ့တဲ့ကတော့ ကျွန်မလည်း တော်တော် နေမကောင်း ဖြစ်လိုက်တယ်။ အခုက လည်ပင်း နည်းနည်း နာလို့ ပြန်နာလို့ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မ ဒီနေ့ ဘာလဲ ချင်းရယ် စပါးလိန်ရယ် ဆားနည်းနည်း ထည့်မှ ပြုတ်မှ သောက်တော့ နည်းနည်းလေး လည်ပင်း သက်သာတယ်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ သမီးလေးလည်း အခု ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ ဖြစ်တဲ့အခါမှာ သမီးလေးလည်းလေ သူလည်း ဖျား နေမကောင်းဘူးပေါ့နော်။ သူလည်း ဖျား ချောင်းဆိုး နှာစေးနေတာ ကလေးကလည်းလေ သမီးကလည်း ပြီးတော့ သူ့ကိုလည်း တိုက်ရင်းနဲ့ သူ့ကိုကျတော့ ကျွန်မ ချင်းရယ် စပါးလိန်ရယ် ဆားနဲ့ထည့် အဲ့ပြုတ်တဲ့ဟာကို ပျားရည်လေး နည်းနည်းလေး ရောလိုက်ပြီးတော့မှ တိုက်တာ။ သူလည်း ချောင်းဆိုးလို့လေနော်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီမှာရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရရှိတဲ့ပေါ့နော် လည်ပင်းနာတာတို့ ချောင်းဆိုးတာဆိုရင် အဲ့ဒီ စပါးလိန်ရယ် ချင်းရယ်ပေါ့နော် ပြီးတော့ ဆားနည်းနည်းရယ် ထည့်မှ ပြုတ်ပြီးတော့မှ သောက်ရင် လည်ပင်းပေါ့နော် နာတာရော ချောင်းဆိုးတာရော သက်သာတယ်ပေါ့နော်။ ပြီး တချို့ကတော့ အဲ့ အရမ်းစပ်တာ သူက စပ်ဖျင်းဖျင်း ဖြစ်တာ အရမ်းစပ်ဆိုရင် ပျားရည်လေး နည်းနည်းလေး ထည့်မှ သောက်ရင်လည်း ရပါတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ဒါကတော့ သဘာဝပေါ့နော်။ ဒါ စပါးလိန်ရယ် ချင်းရယ် ဆားရယ် ကျွန်တော်တို့ အိမ်မှာရှိတဲ့ ပစ္စည်းလေးတွေပေါ့နော်။ တကယ်ပဲ အသုံးဝင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ အဲ့ဒါ လုပ်မှ ပြုတ်မှ သောက်ကြည့်ပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကျန်းမာရေးကိုလည်း ဂရုစိုက်ကြပါ။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ ဒီ Akha Outreach မှာရှိတဲ့ ဒီ Akha Outreach အတွက် ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရရှိကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ Aqnyir-aq navluf-a lawq, haeqgar yaerdawq khawqnymr noeqkeuv nae guiqlanq sharcaw naeqlaf, aqnyir-aq navluf guiqlanq huiqma. Nymr nar, yawcaev caev yaf-anr le mirnae lawr-a lawq. Uqbyawq nar uqcoeq coeq caev tawr nyawq pyaq-eu ler nya nga lawr-a lawq. Nar teumirnae, ngaq jir lawr. Kuqbyawq arciv narkhof mawf mirnae iqnan aqjeq janr nar cawqtsuif hawr-eu pawqpir hawr nae saqdeuq laer puq naeq-a lawq. Dawr nya arciv maqgar mya. Nar aqbur yaq ghawq jawrshar maqdov-a lawq. Aqbur yaq jir uqcoeq coeq caev tawr nyawq aqyawf nar pyaq jir pyaq-a lawq. Teumirnae aqyawf khawf bi dawr jawr-aer puq nae ngaq nyaq ma yaq nyi-a luf dawr ma. Aqyawf nar ardzae pir mirnae lawr. Yawpir pir laer ghae hawr cawqtsuif hawr pawqpir dawq-anr nae puq mirnae lawr. Nar kuqbyawq ni duimaf cawba mya. Iqnyir dawq daef-aer gar kuqbyawq pir-eu uqcoeq coeq deuq duimaf cawba mya. Aqbur yaq khawf aqyawf nar ardzae pir mirnae aqyawf maqdawr coer-eu geur mirnae aqyawf nar byaq-eu arciv dawq-anr nae nae bi dawr-aer lawr. Nar aqdui ha uqcoeq-aer jaer coeq nar jir khardzaq-anr dawqtawv paef dov mya lawr lawr. Nar uqcoeq-aer jaer coeq nar jir uqma danq coeq nar mawrdov dov lawni coeq nar ghaq luf dur mya. Teumirnae yawpar hawsav nae lawq teu nar, irkanr lawr danrtav nar ngar jaev cawqtsuif pawqpir deuq-aq, ka mirnae jav mae-a lawq. Pawqpir ngar jaev jav mae, cawqtsuif khawfni jav mae, saqdeuq khawfni jav mae, yawqha irkanr nya mrmyawq teu nae-a lawq. Puq nae dawr nar, aqdui ha yawduimaf cawba mya-a lawq. Teumirnae yawqha navluf-a lawq. Yawqha irkanr yawqha jav mirnae puq nae dawr-awq laer aernaeq mawf mya-a lawq. Teumirnae haeqgar nymrcif dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae-a lawq, aqduimaf ghaq yurgeuf gar le-awr ma de-a lawq. အခု ကျွန်မတို့ သီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်ပြီးတော့မှ အတူတကွ ခွန်အားယူမယ့် အစီအစဉ်ကို သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မတို့ သီချင်းတစ်ပုဒ် အတူတကွ နားထောင်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Iqnan nganyaf gawqjif deuq kar-eu laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Carnya nar khawf tiqkawv lof-aer carnya taef-a. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawrtaf-euq, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu ma. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boepyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Tsoeqghaq baqnar dawrtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqjif geu kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqjif geu kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geu nar, armur huiqlar ni maqmr nya. nya. Huiqzaq nyiq zaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae dawqzif geur kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boeqpyav-ir shawr nga. Nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khanq tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Tsoeqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khanqlar kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Dawqzif geur kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, dawqzif geur kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, armur huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiq zaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae dawqzif geur kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, armur huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiq zaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae dawqzif geur kar-eu. Aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae dawqzif geur kar-eu. Arlawq, dawqcar-eu byoer nar, yawqpov nav yagaq khawfni yawshuif shuif laer mya arlawq, dawqzif geur kar-eu ni tiqkawv lof-aer nuima gu-anr nae mr-eu nar, tiqghaq taef mr nav maqtser pyeufler khoer arlawq, yawmuiq muiq laer dovlar jeq nga lawq. Aerlof-aer nga laer tiqghaq taef mr-eu maqmuiq aer mawf maqngeur arlawq. Tiqghaq taef mr khawf yawmuiq mae aerkhawfni tiqghaq taef nav maqtser maqmar gur nae mr nar beu, mr teq nya dzaeq nga lawq, mr muiq dov nya dzaeq laf nga lawq. Teumirnae nymrcif tiqkawv lof ghaq yurgeuf ghaq le-anr ma lawq. Nymrcif nar, dzeurlaf jawr nar beu, aqjeq garkawv nae nga nar, dzeurlaf jawr nar beu Yeqsur, awr jeq mae lawr. Yeqsur, Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher laer aer-eu gar nae tafler-awr nae arlawq. Nar beu, nymrcif nar, Yeqsur nae mrdanq baebae-euq, mr baebae-euq khajeq ghae jeq garkawv nae tafler-awr nae, tiqkawv laer ghaq yurgeuf ma lawq. Garkawv kawv nar, Kalizaq myaqmyaq tiqpav siqnya garkawv pyeuf mae lawq. Yeqsur nae mrdanq baebae-euq arlawq. Yeqsur nae mrdanq bae-euq, mr baebae-euq khajeq ghae jeq nar, Kaqnar pu-anr oer mr bar garkawv nae tafler-eu mae lawq. Heu nar Yeqsur laqkhaq caer guiqlanq danqbae nae mr danqbae ngae, khajeq ghae jeq mr baebae-eu ardanq bae puf-a lawq. Heugar heugar nymrcif heugar kawv nae tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer aqduimaf dzawgeuf-ir ma lawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, ngaq nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma de arlawq. Mawrlar lawr maqsiq arlawq. မင်္ဂလာပါရှင်။ jawrshar dov mya laf maqler နေကောင်းလားရှင်။ တွေ့ရတာ ဝမ်းသာပါတယ်နော်။ Yurcif ghaq yurgeuf ghar le-anr ma lawq. Yeqsur nae mr baebae-euq khajeq ghae jeq garkawv heu nar, Yorhaq deuvma 2 deuvyaq 1 nae 11 lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf mae. Heudeuq heu nar arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawqpar dmq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawqpar dmq lafkhoer nae garkawv 72-aer larkeuv taq ma arlawq. Aqduimaf aerbar tif-anr nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf laf. Nymrcif khawfni arlawq, aqdui ha yawshuif shuif-aer tiqkawv lof dzawgeuf ler ma laer kurcawq yaeq pyeuf ma arlawq. Gar tiqkawv lof gui ma arlawq. Tiqnan Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu Gaqnar pu-anr aqcawq oermr bar-eu gar aqyawf-euq aqma Maqlir hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq naeq-aer ir-euq mae. Miqzaq sheuqdav ghaq ngae, oermr bar-eu ghaq khar oe-euq tsawrhaq dzaq-eu jeq ghawqmya jeq dzaq dzaq-aer, aqgaq jav uir khawf dawrdawr-aer lurgha caergha luf-eu mae. Daqyan zanr myaq gar hawqbyawr ghawqmya byawr yalavdawv-eu mirnae, laeqhmq taq-euq aqgaq jav uir jir lar-euq mae. Aqgaq jav uir jir-eu nga laer Yeqsur-euq aqma Maqlir yasiq ngae, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Aqyawfmaf aqgaq jav uir maqpar javni dawrjir-euq nga. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Aqma-or, nawr ngaq-anr aqjox-aer taf-eu le. Ngaq-euq aryamq maqtsaq lar-aq siq. Heu garkawv nae tafler-awr nae arlawq, Yeqsur Gaqnar pu-anr, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu Gaqnar pu-anr, Gaqnar pu-anr Yeqsur oermr bar gar le nga. Nar, aqyawf oermr bar gar le khoer-aq arlawq, aqyawf taef le maqngeur nga. Aqyawf taef le ma, Yeqsur aqyawf aqma naeq-aer, aqyawf aqma Maqlir hawr-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq naeq-aer oermr bar gar ir nga. Aermawf jeq nar Yeqsur oermr bar-eu gar ir-euq nar, yawqha nae ghoer-eu cawq arlawq, Yeqsur naeq-aer siqnya-eu maqngeur nar, Yeqsur-euq aqda aqma naeq-aer siqnya-eu, ghoer duidui-eu tsawrhaq pyeuf-eu paq laer noeq le heu nar ngaq nae noeq jeq lawq. Yaerbof lafkhoer nar, heugar Yeqsur nae ghoer mirnae Yeqsur aqda aqma naeq-aer caer ghoer mae laer nmr maqanr ya lawq. Aerkhawfni, Yeqsur oermr bar-eu jawrduq khoertsanq-anr le khoer-aq, arlawq, siqnya-awr ghoer mirnae khawfni tiqjeq dzaq khawf ngeur taef lawq. Nar aqyawf aqma nae le nga, aqyawf aqma nae taef maqngeur, ghaqkhaer deuq khawf sheuq-eu nae le-euq mae laer yaerbof lafkhoer byacaev aertaq mae lawq. Aermawf jeq nar, Yeqsur nae-aer, arlawq, Yeqsur ghaqkhaer deuq khawf khoerngae nae, arlawq, Yeqsur maeqnan can tae-eu nar sheuq-anr nae, nar oermr bar gar sheuq-anr nae le-awq nae aer le nar, Gaqnar pu-anr heugar lawq, Gaqliqlaer mirkhanq Gaqnar pu heugar khawfni yaqlanr teudeuq naeq-aer siqnya tsawrhaq khawf jawr paq. Nar teumirnae, oermr bar tiq hmq-anr le, le nar arlawq, tsawrhaq yamawr ya uir cawq aqlaf ya caf jawrshar dov mya laf laer lawq, ghawqmya jeq jav mae lawq, arlawq daqyan ha-eu nar, Yeqsur khawfni heugar le-awr nae, aqyawf aqma nae le-awr nae, oermr bar gar le nga. Oermr tiq hmq bar-eu laeqhmq-eu jir maqawf arlawq. Oermr bar dzaqdzaq dawrdawr tsawrhaq armyav ghaq arduq yawqha bigeuf le laer lawr, bidzaq le. Tiqdawq lar nar, pu-eu bar nar puiqsaq deuq hawr-eu lafnyir paw tsawrhaq 200 ghaq-aer ghaq kur nar ghaq ma laer lawr. Aerle nar, pu jawr tsawrhaq hawr-eu lafnyir paw nyir-aq nar, ประมาณ 500 ghaq maqngeur nar, 400, 350, 400, 500 ghaq aer-awq, teumyav aer-awq. Tiqdawq nar pu yawtir nar khawfni, pu tsawrhaq hawr lafnyir paw tsawrhaq sawr nae 200, 250 laf laer heulof lawr. Nar ardzaer janrhuiq-eu deuq nar khawfni, arpar ghaq, arni arpar ghaq arduq laeqhmq jir maqawf-a lawr. Nar, yawmyav tiqpav 500, 800, arlawq teukaq-anr janr myav paq arpar nar khawfni, yawqha nae arpar ghaq bidzaq ma laer noeq nar, nar paw ya laeqhmq-eu lawr, hawqbyawr teu ya laeqhmq-eu teu maqawf nga lawr. Aqgeu jeq bidzaq le, aqsurghaq bijanr le, armyav jir nga laer lawr, yashar noeq-awr jeq tir yamr mirnae lawr. Nar, oermr bar-eu tiq hmq ya laeqhmq teu, tiqnan nyiq nan nae taef pyeufler-euq gar maqngeur-eu mirnae lawr. Aryamq ghawqmyanrni yurdov nae ya laeqhmq-eu, nawr heughaq nae bardzaq ma laer, carbaw-eu carsaq-eu arlawq, မင်္ဂလာ သတို့သား သတို့သမီးပေါ့နော် မင်္ဂလာပွဲတစ်ခု ကျင်းပတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ တော်တော်နဲ့ မလွယ်ဘူးနော်။ မင်္ဂလာပွဲတစ်ခု ပြင်ဆင်ဖို့ဆိုတာလည်း အိုး တစ်ရက်နှစ်ရက်နဲ့ ပြီးတဲ့ကိစ္စ မဟုတ်ဘူး။ ဒီအခု ကာနမြို့မှာ မင်္ဂလာဆောင်ပွဲကို ယေရှုရယ် သူ့အမေရယ် သူ့ရဲ့ တပည့်တော်တွေရယ် သွားကြတာ။ သူကကျတော့ ကျွန်မထင်ကတော့ ဒါ ဒီမင်္ဂလာပွဲနဲ့ ယေရှုနဲ့သိတဲ့သူ ရင်းနှီးတဲ့သူ ဖြစ်မယ်လို့တော့ ထင်တယ်။ ဒါမှမဟုတ် သူ့ရဲ့မိဘနဲ့ သိမယ်လို့ ထင်တယ်။ ဘာလို့ဆိုတော့ ဒီမင်္ဂလာပွဲ ယေရှုသွားရခြင်း မသိဘူးဆိုလည်း သွားမှာတော့ မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်။ အဲ့မှာ ရောက်သွားတဲ့အခါမှာ ဒီမင်္ဂလာပွဲမှာ မင်္ဂလာပွဲတစ်ခု ပြင်ဆင်ဖို့ဆိုရင် အစားအသောက်ကစလေ အသေးစိတ်အသား စီစဉ်ရတာ။ တော်တော်ကြီး မလွယ်တဲ့ ပွဲတစ်ပွဲ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ကိုယ် လူဘယ်နှစ်ယောက်ကို ဖိတ်ချင်လဲ၊ ဘယ်နှစ်ယောက် ဖိတ်စာဝေမလဲ၊ အယောက် 500 လား၊ အယောက် 300 လား၊ အယောက် 800 လား၊ အယောက် 1000 လား၊ အဲ့မျိုးပေါ့။ ပွဲကြီးကြီးလို့လည်း အစားအသောက် ပိုမှကုန်မယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်မတို့ ဒီမင်္ဂလာပွဲတစ်ခုကို တကယ် အပြင်မှာ လက်တွေ့လုပ်ရင်လည်း တကယ် အရမ်းခက်ခဲတဲ့ အချိန်ယူရတဲ့အရာ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ Teumirnae oermr bar garkawv teu ya laeqhmq teu, aryaq yur nae ya laeqhmq mirnae-awq, laqkhaq caer jeq jav-eu lof-aer, laqkhaq caer jeq jav-eu lof-aer, caerdzaq jeq dawqja myaq jeq khawf heugar jav mae lawq. Heu bidzaq le, heu bidzaq le laer lawr dawqja jav jav. Nar-eu nyiq pu aqda aqma khawf khoerdov geufmawf nya, heulof pyeufmawf nya laer par ja-anr-aer tae arlawr yawbui tmq lawq. Buisaq-aer tsaqtsaq nya garkawv jav mae lawq, garkawv maqjav gar maqjir ler nga. Nar, aerkhawf ni, tiq hmq jav nga aqyuif nyir deuq-awr lawq. Aqdui myaqmyaq ni, oermr bar garkawv teu laeqhmq ma laer ngae tiqjawr, dzaqdzaq dawrdawr arpoeq ircuf maqaer, tiqshuv maqaer, nar aqlo teumaf maqaer, nar sheuqkaq kawv jeq maqaer, nar lawq daqyan lar ngae bif-eu deuq maqaer, ghawqmya jeq-awr lawq ghawqmya jeq. Nar, heugar cawba ler deuq bidzaq deuq maqaer, yawqha nae laeqhmq taq navmaqtser lawq, le dzaeq mae-awr lawq. Arjeq ya laeqhmq taq mae, pyurshuir khawf ni lawq. Nar, aerkhawf ni dzaqdzaq dawrdawr heu aryaer huiq mae laf laer nar, oermr bar tiq hmq lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr heu jeq aryaer huiq ma, aryaer huiq jeq tiq hmq pyeuf mae-awr lawq. Aerkhawf ni heu navmaqtser aryaer huiq jeq caev hmq aqjeq nga laer nar, oermr bar heugar Yeqsur jawr-eu khoer hmq aryaer huiq jeq caev nga-awr lawq. Yeqsur lawq, oermr bar-eu gaqnar paw oermr bar-eu gar Yeqsur jawr nga. Aermawf nar, nawr ngar daefzir nawr oermr bar ma laer laeqhmq ngae Yeqsur jawr mae laf laer lawq. Ngar nae nar ngaq garkawv aqjeq ya ja-anr mya lawq, aqyuif nyir deuq oermr bar-eu garkawv laeqhmq ngae arlawr yawduima shaq mq-eu. Aqcawq garkawv maqpar ja ma. Arlawq, aqcawq garkawv, aqcawq gardzaq garkawv maqjav laer nmr armyawf maqngeur-a lawq, jav taef-a. Aerkhawf ni ngaq daefzir nae heubeu ngaq daefzir nae pu, yatanq pu-eu jeq arlawq, oermr bar garkawv laeqhmq ngae. Tsawrhaq tiq ghaq nae-aer, nawr noeqcaev nae oermr bar dzaq ma, yawf naeq-aer daefsaef ma daeftaf ma laer ngae tiqjawr ghawqmya jeq coeqtanq coeqtuf lar jeq jav mya aqyuif nyir deuq-awr lawq. Nar, ngaq paeya nae-aer oermr bar ma laer noeqcaev ngae arlawq. Ngaq gharduq nar, aqda aqma nae lawq, ngaq-euq maernmr deuq nae coeqtuf ma lar nar coeqtuf ma arlawq aqyuif nyir deuq. Nar, khoertav maqngeur, oermr bar laeqhmq-a ngeur baf armyav anr le laer nar-awq ni, oermr bar laeqhmq-a ngeur baf ngaq par baf anr taef-a. Ngaq par nae oermr bar tiq hmq laeqhmq nya mae laf laer nawqha jan mya laf lawq. Maqpyeuf ler nya-a lawq. Nar, khoer ngaq par khawf ni aqjox anr nga nar, ngaq pyaq ardov dzaq lawq aqyawf. Dzeurlaf ngae aqyawf kaqpov siq laer yurtaq aqyawf nar, aqyawf heu lawq tiq baf, ngaq baf aqyawf teu maf lawq, tiq baf nyiq baf teu kaqpov gar yawf nga. Nyiq khof smr khof yawqmya nar kar tiqnan aqyawf cawqsar bawr nae yaq jawr nar bifnaeq-aer jawr yawf maqjaer yawf nya. Aerkhawf ni, ngar aqyawf nae-aer cawqcawq nar kaqpov-eu siq heu lawq oermr bar gar nae ngeur baf ma, aqyawf kaqpov-eu siq uqsiq teu taev paf ma-aer le armyav baf-anr maqsiq aqyawf nae noeq-a, arjav anr jeq mae laer lawq. Arni tiq baf tiq baf mirnae lawr, anrlar ngae dawv-anr maqanr lar ngae maqdawv laer mirnae, armyav baf-anr nga nar, tiqpar khof yar taf armyav maqsiq khoer-anr nyiq khof aqyawf yawf de tiq baf tiq baf khoer. Anr ngae dawv-anr mae maqdawv laer mirnae, nar khoer laer, heugar ngar heugar bala arsiq khoer bala arsiq poeq laer lawq. Tiq ghaq tiqpar ngaq yar tiqpar ngaq yar dawq nae smq par baf lawq. ธนาคาร pan-ir, ธนาคาร gar pan-ir nga laer mrtav mirkhanq ธนาคาร pan-ir. Heulof aernar-awq ni yanqler maqsiq-a lawq aqyuif nyir deuq. Mrtav mirkhanq khoer smq par nae Miqyaer haeq laer aernaeq laf. Mrtav mirkhanq ธนาคาร pan laer lawq. Nar her mrtav mirkhanq ธนาคาร pan nar aqjox mir-aer le saqlaq ma-awq laer nawqha narhaq dawq jav paq-a lawq. Aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae ngeur baf yurtaq nar beu ธนาคาร pan taq jav mir-a lawq. Armyav baf nae pan nya nga nar nymr-aq, ngaq yar baf nae khawf pan nya. Arlawq, tiqpar nae awqdawq nae awq pan nya nga. Teugar nymr mirtsaq khoertav daef ngae ธนาคาร paw-aer nar-awq ni ngaq yar nae laftav paw dawr nae paw ngar lawr lawq. Nar, mqtav mirkhanq ธนาคาร paw-ir laer nar, Miqyaer tov lof-aer naeqlaf mirnae lawr nganyaf, aqjeq gharduq ธนาคาร paw ngaq nar, oerbar gharduq ธนาคาร paw, mqtav mirkhanq-anr ธนาคาร ma lawr. Aqyawf tiqpar ngaq yar, ngaq tiqpar ngaq yar daef-eu smq par baf nae khoer nae lawr. Sanq lafkhoer dawq ur-awr, aqjeq bawf nar mqtav mirkhanq ธนาคาร, oerbar gharduq mqtav mirkhanq-anr ธนาคาร paw-ir ma laer lawr. Nar, saqlaq marlor tiq ghaq-anr bifnaeq ir-a Miqyaer lawr. Nar aqyawf-anr bifnaeq ir ngae tiqjawr aqyawf yanler-a. Ngar mqtav mirkhanq ธนาคาร paw lar le nawr jawrgar laer lawr. Nar aqyawf yanler mirnae aernaeq nga aqyawf Miqyaer ngaq-anr mqtav mirkhanq ธนาคาร paw laer aer-a laer lawr. Nar aqyawf aernaeq, nganyaf gharduq ngahmq laeqhmq heu lawr. Saqmyar laf nar saqmyar lawr. Aerkhawf ni, ธนาคาร paw-ir ngae aqyawf aernaeq ngae tiqjawr, aqyawf aqjeq ya cawba nar guiqlanq sharnaeq laf laer nae, nar ธนาคาร khoer lawr. Ngeubaf oersanr dawq-anr nae aqyawf-anr bifnaeq, nar aqyawf guiqlanq sharnaeq, guiqlanq sharnaeq laf nar, nganyaf arlawq khoer smq par nae ธนาคาร paw-ir-awr nae, aqlaf lafkhoer lawr, maqanr-a lawq. Nar danqbae nae anrlar nga nar ngaq par tiq ghaq taf. Nar khoer ngaq par nae aqjeq janr nga nar karceu lawr. Karceu jir aqcawq lof laer maqyeur nya mirnae lawr. Aqcawq lof-aer janr taq teu maqyeur nya mirnae yawqha yawqha saqkanr khoer yeur nae laer janr janr. Yaerdawq kawqnymr jawr yadeuq yaerbof yawqha nav-euq cawba naeq noeqmuiq mir-a lawq. Aqyawfmaf janr caw naeq mae. Karceu-eu lawq. Nar, khoer yeur, nar, maqnoeq gaq lawr. Aerghaq ghawq Miqyaer nuima toeqciv-awr nae cawba naeqlaf. Nar, Priweli tawq jir-aer gar yaerdawq kawqnymr paw nae tawq naeq mirnae, ngeubaf teu myav maqjir-aq lawq. Ghanr hawq bijav taef, heujeq cawba naeqlaf gar mr caw deuq lawq. Nar, arbar tawq-eu, teunar maqnya mirnae lar-anr tawq ir-euq nganyaf nar lawq. Lar-anr tawq ir-eu poeq nar, ardov dzaq-eu aqyawf-euq aqda aqma nae bifnaeq laf. Khoer nae lof-ir mae. Nar, yawqgar nae oerbar ngae nan keuvni arlawq, nganyaf oerbar ma laer noeqcaev-awr nae laeqhmq-eu, nyiq paw aqda aqma khawfni, arjeq lawr. Nganyaf nar, ngaq jawr paw nar ngaq da ngaq ma arlawq, nuima paer mirnae, arjeq lawr, arjeq, garkawv tov lof-aer, sawqsov ni nmr maqghae ya. Aerkhawfni, khoerngae ya-anr mawf ghae-iq nyir dov ni. Aerkhawfni, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq nar, tsawrhaqzaq maqlar ghawq nya aer deuq yawdui maqngeur nga lawq. Heunar ngar ngaq daefzir nae dzawgeuf jeq khawfni ngeur ma lawq. Nar heulof-aer janr nae, oerbar ngae nan nganyaf noeqcaev nae bar ma laer noeqcaev laeqhmq laf ngae tiqjawr lawq. Arsaq saq-ir ngae-aq, karceu khoer, karceu khoer-aq lar-anr bi janr nar yawdui ma poeq nga lawq. Heugar ngae daqyan nyaf jir ya nyiq jir ya, yaerdawq kawq gar lar nae gar mrlar tiqkhof arlawq yawqha mrlar. Khoer nyiq aqyawf miqyaq ni karceu khoer janr nya arbar khoer lawr taef taef janr. Noeqmuiq myav nya jir ya aqyawf miqyaq nae janrnaeq laf ardov jaq nganyaf karceu lawr. Karceu khoer yawnyaf nae janrnaeq laf. Nar, tov lof Miqyaer tiqsiq laeqhmq naeqlaf-euq mae. Arsaq saq-ir ngae oerbar-eu yawbui khoer jir-awr nae, armyav jir nga laer nar lawr. Dawqtawvluf 20 maqbyan-ir oeqpar jawr-aq, myavni jir-aq. Aernaeq nar nganyaf ngeur baf-anr nae laeqhmq jir maqngeur lawr. Aerkhawfni, jan tiqjeq-aq Miqyaer cawba naeq mae laer lawr. Aqjeq mirnae nar, ธนาคาร mqtav mirkhanq ธนาคาร pan dzeur-eu beu nar, Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae lawr. ธนาคาร gar ngeur baf Miqyaer nawq-anr naeqlaf mae. Nymr nar, ธนาคาร mq maqpiq taeq-aq naeq lawr. ธนาคาร teu-aq pan dzeur nar yawqha maqyov lov khoerkeuvni maqpiq taeq nya nga lawr lawr. Nar, ngar mqtav mirkhanq pan taq ธนาคาร teu maqpiq taeq taq lawr. Nymr-aq aqjeq ba aqjeq ธนาคาร oerbar-euq arduq pan gar nae nymr-aq, aqjeq arduq pan nga nar ngaqbur yaq arbof jawr-eu aqyawf-euq gharduq arlawr, arbof jawr poeq aqyawf-eu laer lawr, ธนาคาร heu pan caf taq ma arlawr. Aqyawf arbof jawr kar teu tiqpov nav kar teu arpoeq Nyaef suf lar khawf nyaef-a mir-a. Aerkhawf ni Miqyaer lawr, aryamq tsaq-anr ngae laeqhmq naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Tarnarkar teu maqpi taeq mirnae lawr. Nar, ngarnya marya arlawr, ngarnya marya gharduq nymr baf garkawv guiqlanq sharnoeq mirnae, heu gharduq khawf ni arlawr, tarnarkar gar lafkhoer Miqyaer lawr laeqhmq naeqlaf taef-a laer janr-eu ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, oerbar tiq hmq ya laeqhmq ngae, coeqtanq coeqtuv lar jeq jav mae aqjav mae. Bar-eu keuvlar ngae keuvni laeqhmq-eu lawr, tsawrduq-aer laeqhmq naeq ardov dzaq nga nyaf jir par cae dzaq maqsiq arlawr. Nyiqsawq sarpaeq bar nar arjaer cae dzaq jar nae bar jir maqbar mawf-eu par pyeuflar siq. Heujeq janrmawf heujeq janrmawf laer lawr. Nar, aerkhawf ni arsaq saq-aer ngae-a ardov dzaq aqyawf lawr. Ghawqmya jeq aqyawf ngar nawr geufmawf-eu lof janr-euq laer mirnae, ngar geufmawf laer ngaq nae noeqtaq lof-aer lawr. Aryaer khawf meuq-ar, aqgeujeq-awq meuq-ar, ngar ngaq nae noeqtaq lof-aer janr ma lawr. Aqyawf gar nar tiqjeq mae, aqyawf nar dzaqdzaq dawrdawr garkawv nae tafler-awr nae, yawmuiq muiq-aer bidzaq mawf mirnae, tawrciv garkawv nae dawqja myaq-aer nar nga nya. Arsaq saq-aer ngae tawrciv bidzaq-aer, armya ghaq laer lawr, 80 laf 90 laf laer, 60 laf 80 laf 90 laf laer lawr, 100 hmq teugar ja ma. Teu hmq nae caer keuvlar nar. Teumirnae, oermr bar dzaq ma laer noeq-eu aqbur aqli yawqha navluf-a lawr, tiqgar mq-ar tiqgar coeqtanq coeqtuv lar nga nae aer-awr nae teu hawrngae yaf-awr lawr, bi cae laer aermawf maqngeur. Nuima mawr taq-anr nae ya ja sawr nga laer aermawf-eu jeq keuv nar, ya laeqhmq ngae, dzaqdzaq jawrdawr teu baqdanae lawr cae dzaq keuvlar ya dov dzaq nga yaf nar aermawf-eu jeq nymrcif heugar heugar hmq aermawf le. Dzaqdzaq dawrdawr deuq ya laeqhmq mae nar, ya laeqhmq mae yawbui bui ma bui mirnae lawr lawr. Nymr oermr bar-eu taef maqngeur, aqdui-aq yawbui tiqjeq bui ma laer ngae, dzaqdzaq dawrdawr teu ya laeqhmq teu maqtaef-a lawq, maqkeuvlar mirnae tsawrhaq ghaq khawf ya nymq, tsawrhaq khawf ya nymq, mrmyawq keuka gar nae maqkeuvlar mirnae yeur yeur ya laeqhmq taq-eu teu-a lawq. Yawduir ma-aer, yawduir ma-aer-awr jeq lawr, maqlaeqhmq taq nar coeqtanq coeqtuv lar jeq ghawqmya jeq nya lawq. Teumirnae oermr bar heu hmq jeq lawq, gaqnar pu oermr bar gar jir lawq. Dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq taq gar nae lawr, sar ler aqjeq jir ngaq nar, aqgaf jav-eu jir ngaq. Nar ngae yaf nar yawmaf beu, mr bar dzaqdzaq dawrdawr, aqgaf jav-eu dawrdawr byawq gha caer gha nga lawq. Aerkhawf ni aqyawfmaf khoer yawbui khoer bui khoer maqjir mirnae aqgaf jav-eu tafler jir ngaq haeq garkawv javlar nga. Nar teugar khanqlanr mirnae, dzaeqlar nar garkawv maqngeur nga lawr, arlawq aqyuif aqnyir dzaeqlar khoer-a garkawv maqngeur nga. Aerkhawf ni maqdzaeqlar ni sar laer, tiqgar mir keuv mirnae dzaqdzaq dawrdawr tiqjeq paq jir nae arlawr, arnav suqsaq maqsiq arlawq, heugar yeur paq maqsiq, heugar yeur paq maqsiq, aqjox jawr paq maqsiq laer lawr, uqduq jaqkanr cawq tur tur lar taq lof dur mae. Nar, teumirnae haeq gar gaqnar pu jir lawr, daqyan yawmyaq ghaq, yawmyaq gar hawqbyawr ya lawrnaeq mirnae, aqjeq ghae lar ngaq nar aqgaf jav khoer tafler jir ngaq. Tafler jir nar, Yeqsur aqma maqli lawr, Yeqsur jawrgar le nae aer ler ngaq. Aqli-awr nae aqgaf jav-eu jir ngaq laer lawr. Aerlef nar, ngaq nae sharnoeq aermawf ghae iqnyir nae, aerlef nar, Yeqsur aqma maqli deuq Yeqsur jawrgar le nae aernaeq paq, Yeqsur-aq yawsanr ghaq maqngeur beu arlawq. Aerlef nar yawsanr ghaq le nae ya aer ngaq, yawsanr ghaq aqgaf nawr pyaq aqgaf jav-eu jir ngaq de, jav maer siq laf laer lawr, yaertaq maeq siq laf, jav maer siq laf laer ya narhaq ler nga yawsanr ghaq. Nar, Yeqsur aqma maqli ghaq aqyawf aqli jawrgar ir-awr nae Yeqsur aernaeq nga, aqli-or aqgaf jav-eu jir ngaq laer lawr. Yeqsur jawrnaeq ler ngaq. Nar Yeqsur aqjeq aernaeq ngaq nar, aqma-awr nawr ngaq-anr aqjeq-aer taf-eu le. Nawr ngaq nae aqjeq taf le laer par narhaq khawf naeq ngaq. Aermawf jeq-aq, haer yawf aqma nga khoer, Yeqsur aqma nga khoer, aqyawf aqma-anr nawr ngaq nae aqjeq taf le-aer khawf nar aqyawf aqma aqjox-aer khawf nmr arlawq. Nar Yeqsur gar teu narkhan baw tiqdawq jav siq arlawq, ngaq-euq aryamq maqtsaq lar siq. Aqyuif nyir deuq arlawq, heu nar oermr bar garkawv nae arlawq, aqdui ha daefzir lafkhoer aqjeq garkawv khawf muiq-a arlawq, nawr ngar geufmawf-eu jeq pyeufmawf-eu jeq khawf muiq-a. Aryamq maqtsaq lar nar Miqyaer gar maqmr nga nae heu tsawrnaeq mq byacaevni mawrlar mae lawq. Yeqsur aqyawf aerkhof naeq-eu, nawr ngaq nae aqjeq taf le, heudawq taef-aer gaq nar-aq ni, nuima lafkhoer jov-a ni heu laer sharnoeq paq, ngaq aryamq maqtsaq lar siq, aqma-awr ngaq aryamq maqtsaq lar siq. Nawr arnavni dawqsaef le-awr guiqlanq arnavni sharsaef le khawfni, aryamq maqtsaq lar keuv maqya nga. Tov-aer nga mae, tov nar maqpar sar ma heulof-aer mawf maqngeur lawq. Guiqlanq shar, nawr zamaeq laer jan lafkhoer guiqlanq shar nar aryamq tsaqlar ngae lawq, Miqyaer bifnaeq-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, oermr bar heu yawbui hmq laeqhmq khawf meuq-a, aqjeq laeqhmq khawf meuq-a arlawq. Khar laeqhmq yawbui yawbui navluf arlawq, nawr ngar tiqjeqpaq janr ngae maqaer, aqgeu jeq yawbui khawf meuq-a, Yeqsur heugar jawr mae laf. Heughaq nga yaer heu. Aqjeq mirnae aqyawf aqma, Yeqsur aqma Maqlir Yeqsur aernaeq ler ghaq nar, nar-eu paw guicaf ngae mawrlar mae lawr. Yeqsur aqyawf aryamq maqtsaq lar keuvni gar maqnga. Khoergar lawq, dzaqdzaq tawrtawr laeqhmq dawq aqgaf jav-eu jir mirnae arlawr suqsaq ler mae ngawr pawf. Aerkhawf ni haeq pav, yawtsawr byaq mrbar gar jawr deuq maqsiq nya nar, nar-eu paw jawr deuq suqsaq. Tiqpov lawr nar arlawq, maeqshi paw jawr, narkhan paw jawr deuq arlawq, nawr maeqshi nawr, nawr ngar maeqshi yayawf nae taef huiqdzaeq maqngeur-a arlawq. Muiqdzaeq mirnae yayawf maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Narkhan paw aqjar mr zaqdeuq teqdzaeq dzaeq mirnae, maeqshi paw maqya jeq maqngaeq nya mae nar-eu paw bijawr-eu heulof jir maqngeur aqyuif aqnyir deuq de. Narkhan paw jawr-eu deuq khawfni muiq-a, maeqshi paw jawr-eu deuq khawfni muiq-a. Yawqha nae zataq gar deuq-aq, Miqyaer lawq, nawq nae yataq lafsawq maqdur mirnae tiq ghaq tiqgar ya nyiq tae nae ya mr jeq pyeuf mae. Teumirnae nawr ngar hawteq jeq maqloq-a. Nawr maeqshi paw yadov-ir mirnae taef, nawr maeqshi paw dov-ir nae nar-eu paw dzaqdzaq dawr-eu laeqhmq-eu tsawrhaq maqjawr nar, arsaq saq-aer ngae aqjeq dzaq dur-eu nar, maermi nar kha. Teumirnae gawqsiq keuv kar-eu aertaq tiq ghaq tiq ghaq nuima gawq nae-awq, cawdaef cawtov mr-eu nar-eu, maeqshi paw mr dawq mr, nar-eu paw mr dawq mr, aerkhawf ni yawqghaq navluf nuima gawq nae, Miqyaer yawshaef khanqsaer dawv laer Miqyaer gharduq mr ma laer nuima taqtsaq-anr nae mr nar yawbui-aer yawmuiq par saq saqler nya nga. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-anr dawqpae taq-anr Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-anr nae aqdui ghaq tiqkawv lof nuima gawq nae mr-euq mirnae, teumirnae yawbui-eu gar Miqyaer jawr-a. Arlawq, haeqgar oermr bar-eu gar Yeqsur Kali jawr-eu lof-aer lawq, yawbui aqgeu bui mawf bui-eu taqtaq arlawq, Yeqsur Kali jawr mae laq laer narhaq dawq dovlar nga arlawq. Teumirnae arlawq, guicaf-aer ma de arlawq, guicaf-aer ma. Guicaf-aer ma nymr pov-aq. Yeqsur aqnyoq-aer aermawf-eu laer Maqli maqghovshaw nya. Aerkhawf, oermr bar-eu paeqzaq-euq nymr-eu lafkhoer ghaqmanr manr dzaq-eu aqjar mr-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr Maqli aernaeq-eu, Yeqsur nawmaf-anr kharkhaer-euq lof-aer mr de. Khoergar khaqlo ciqcur tiqsiq-anr ircuf ngaq hawkhof keuv derler-eu ciqcur khof siq jav-euq mae. Khoerngae, Yeqsur aqjar mr zaqdeuq aernaeq-eu, ciqcur heudeuq-anr ircuf tiqbyan ni khawf anr-awq. Aqyawfmaf Yeqsur nae kharaer-euq lof-aer ciqcur tiqbyan ni ircuf khawf anr-eu mae. Heu nar, arlawq, aqjeq nga laer nar, Maqli arlawq, Yeqsur aqjox aermawf nga laer Maqli maqghovshaw nya. Aermawf jaq-eu se, aqma-anr nawr ngaq nae jeq tafle, ngaq aryamq maqtsaq lar siq aer-eu lawq. Aernaeq nar, Maqli aqyawf khawf maqghovshaw nya-euq paq arlawq. Aerkhawf ni, aqyawf maqghovshaw nya-euq lof khawf ni, aqyawf aqjeq aernaeq-a nar, aqjar mr zaq khoerdeuq, Yeqsur kharaer lof-aer nawmaf mrcaw de laer caf yaf nga nar. Nar, Yeqsur aqyawf aqjeq nga nar, khaqlo ciqcur tiqsiq-anr ngaq hawkhof keuv laer lawr ircuf derler-eu khof siq jav nga. Ciqcur khof siq jav nga. Nar ciqcur khof siq heugar lawq, Yeqsur aqjeq bi janr nga nar ircuf bi khawf-awr nga. Tiqbyan ni ircuf bi khawf-awr nga. Tiqbyan ni ircuf khawf-anr laer aernaeq ngae tiqjawr aqyawfmaf tiqbyan ni ircuf khawf-anr nga. Nar khoernar, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq, khawf-awr oermr bar-eu gar, oermr bar-eu gar aqyuif geuf-eu ghaq-anr ciqnaeq ler-awq. Ircuf khoer aqgaf jav-eu pyeuflar-euq mirnae, aqyawfmaf ircuf khoer kuq-awr, oermr bar-eu gar aqyuif geuf-eu ghaq-anr ciqnaeq-awr bidawr ngae, aqgaf jav-eu khoer aqgar nae lar-euq laer maqsiq nya-aer, miqzaq sheuq-eu ghaq-anr kur-awr aernaeq-eu, aqcawq aqgaf jav-eu yawkuir deuq jeqhuq bidawr dae ghaq gar maqkuir-eu deuq bidawr-eu mae. Aerkhawf, nawr-aq nymq-mr keuvni aqgaf jav-eu yawkuir deuq jeqhmq taq-euq ngar-a. Heu-aq, Yeqsur nae mr baebae-euq khavjeq-aer ghae jeq pyeuf-eu mae. Zaqlanr deuq khar pyeuflar-eu dawqtawvluf-anr yamawr-euq mirnae, Yeqsur-anr janmyaq dzaeqlar-euq mae. Heugar aernaeq mawf mir-a lawq. Nar Yeqsur heugar lawq, aqyawf ircuf bi khawf-anr ciqcur khof siq-anr ircuf bi khawf-anr-euq mae lawq. Ciqcur khof siq-anr ircuf bi khawf-anr ngae tiqjawr aqyawfmaf ircuf khawf-anr mae. Ircuf khawf-anr ghaq nar, Yeqsur aqyawfmaf aernaeq-euq, khawf-awr oermr bar-eu aqyuif ghaq-anr ciqnaeq ler-awq laer naeq-a. Nar, ircuf bi khawf-anr taef, Ircuf khoer aqgaq jar-anr ni aqgaq jar-eu aqjox pyeuf-aer-a laer tiq ghaq maqghov shaw nya-ar lawq. Aermawf nar Yeqsur aqcawq lar laer jawr nae, ircuf-anr aqgaq jar-eu bipyeuf-ir maqnga lawq. Ciqcur-anr kof siqjav gar ircuf khawf anr laer naeq taf. Bafdir-awr nae guiqlanq shar-eu, mqpaw bafdir-eu guiqlanq shar Miqyaer-or, ircuf-anr aqgaq jar-eu bipyeuf naeqlaf laer shar-eu jir maqnga lawq. Aerkhawf ni ircuf bi khawf-anr nae, tiq nar ircuf khawf-anr nae Yeqsur aqyawfmaf naeq nar khawf-awr, aqyuif geuf ghaq-anr ciqnaeq ir-awq. Aqyuif geuf-anr ciqnaeq ir ghaq dawr ngae, or, aqgaq jar-eu kuir laer nar oermr bar-eu yawsanr ghaq kur nga. Aqgaq jar-eu aqcawq-aq lawq. Ardanqbae ngae yawkuir deuq taef-aer bidawr nae, arsaq saq-aer ngaq maqkuir deuq bidawr-a jeq. Aermawf jeq-aq, ardanqbae ngae yawkuir deuq jeq ter ciqdov naeq-awr bidzaq maqloq ler nar heu yawkar maqkuir deuq lawr. Aqgaq jar-eu ghawqni yawkuir maqkuir yawkar maqkuir laer awqbaw-eu jeq nga lawq. Khoer ciqdov naeq. Nar nawr beu aqcawq-aq maeqhu paw yawkuir deuq bidawr jir-awr nae arsaq saq-aer maqkuir deuq bidawr-a. Aerkhawf ni nawr beu nymr keuvni aqgaq jar-eu heu yawkuir-eu nymr keuv yurtaq nga nya siq lawq laer aernaeq nga. Nar aqgaq jar-eu deuq aqgar nae lar laer aqyawf maqsiq nya. Aqyuif nyir dawq garkawv kawv nae ghaq arciv bimawf mya lawq. Ciqcur kof siq heu nar, Yeqsur lawr, ciqcur kof siq heu gar hawmawr ngae, ciqcur heu kof siq lawr, smq nya-eu ciqcur pyeuf nga. Yawjawf yawlaf ghae ciqcur maqngeur-a lawq. Ready to use. Ymq-eu gharduq danlar taq-euq ciqcur pyeuf nga. Nar, iqnan nawq-eu ngaq-eu daefzir Miqyaer aqyawf mirkhanq gharduq, aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqtsaf gaq jawrgaq ir-eu gharduq, nawr ngar danlar ma laf laer haeq-aer yaerhuiq nga. Ciqcur heu-aq lawq, nanr-eu paw baftaq khawf muiq-a, aqgar baftaq khawf muiq-a. Ciqcur heu-aq yawjawf yawlaf-aer jav-eu ciqcur maqngeur-a lawq. Bafka ngae ircuf dawv-anr nya-awr nae, tiqbawr-aer taf laer ymq nya-eu ciqcur pyeuf nga. Heu aqjeq aermawf nga nar, nawr ngaq daefzir ciqcur heulof-aer aqgeu ngae yaq-anr khawfni, Yeqsur Kali smq nya-eu nawr danlar taq-euq tsawrhaq pyeuf ma laq? Arlawq, nar, danlar taq nar aqjeq dawv-anr naeq nga laer nar, ciqcur heu kof siq, arlawq, bafka-awr nae ymq nya-eu, ymq nyani janr taq-eu danr taq mirnae, ircuf saev-anr naeq-awq laer Yeqsur aernaeq nga. Aermawf jeq-aq, nawq-eu ngaq-eu daefzir-anr lafkhoer, nawr ngar Miqyaer bi zmq nae danlar taq nar, ircuf yabi saev-anr nga. Ircuf khoer aqjeq nga nar, yawshawr saflar arlawq. Yawshawr saflar nae yabyan nae-anr yadawv yabi dawv lan nga. Nar, ircuf saev-anr nae dawq bifnaeq khoer aqsur-aq nga nar, Yeqsur nae dawq bifnaeq nga. Iqnan nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer ircuf lof-aer, ircuf lof-aer yawshawr saflar yoer-anr le ngae tiqjawr arlawq. Aqcawq maqghov shaw nya lof khawfni, aqgor janr nae parlar ler tsawrhaq ghaq, aqjox pyeuflar ler tsawrhaq ghaq laer aqcawq zanqler duidui nga. Aerkhawfni aqjox parlar laer ghaq maqsiq nya lof khawfni aqsur-aq siqnya nar, nawr siqnya-awr Miqyaer siqnya mae. Nar ircuf heu khawf nae, ircuf heu khawf-anr taef-aer maqjir-a arlawq. Ircuf heu khawf-anr-a nae janr nar, khawf-awr nae ciqnaeq ir-awq laer naeq nga. Iqnan nawq ngaq daefzir nawr nar-eu paw aqjox janr nae yaftaq lof-awq ni lawr, Miqyaer-aq aryamq tsaqlar nar, nawq-eu ngaq-anr lawr ciqgor naeq-eu Miqyaer pyeuf nga. Ciqcur deuq nar-eu paw dawv yaftaq lof-awq ni, jmq danlar taq-euq mirnae lawr, ircuf saev-anr nga tiqjawr ircuf-eu khawf-awr nae bi dawv nya aqcawq yawqghaq navluf gharduq lawr guiqlanq pyeuf. Iqnan nawq ngaq daefzir nawr ngar danlar taq nar, Miqyaer yawshawr saflar tiqbyan ni yawrka laeq ngae tiqjawr lawr, nawq ngaq daefzir-anr baqdanae, nawq ngaq daefzir laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsafgaq jawrgaq-eu baqdanae, aqcawq khawfni gaq-awr Yeqsur Kali garkawv yagaq-awr nae haeq parlar-eu tsawrhaq-awq jawr nae guiqlanq pyeuf duidui garkawv yamawr mae. Teumirnae nawq ngaq daefzir danlar taq ma laq? Aqjox janr nae parlar-euq laer tiqdeuq-or tsawrhaq ghaq nawr tiqjawr maqparlar nya aer deuq parlar nar yanqler nga arlawq. Maqparlar nya jeq laer dur-euq heudeuq parlar nar yanqler duidui nga. Nar, nawq ngaq daefzir arlawq, parlar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf mirkhanq gharduq zmq ngae tiqjawr, aqcawq yawqghaq navluf zanqler duidui nga. Maqnoeq kuv coer jeq arlawq, zanqler nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae nawr ngar yawqjawr navluf yadanlar taq nga. Danlar taq nar sharsuq laer yufdzaq yufdzaq aermawf maqngeur arlawq. Nawq ngaq daefzir ya laeqhmq taq nga. Ciqcur heu lavshawr shawrlar lavshawr taq-aer nae jav mirnae lawr. Iqnan nawq ngaq daefzir-a lawq. Aqjeq nae yadawv lanq nga nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui, Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar, Miqyaer nae aryamq yuf nga tiqjawr, yawshawr saflar nawq ngaq daefzir maeqnaeq tsovnaeq nga tiqjawr. Nawq ngaq lafkhoer Miqyaer yaerdawq yaerbof yaerdawq teu dawvbyan taq-awr nae jawr ngae, Miqyaer nae aryamq yuf nga tiqjawr, aryamq ca ngae Miqyaer pawf nae ciqgur ngae tiqjawr lawq. Aqcawq yawqha nar-eu zanqler nga. Teumirnae aermawf-eu jeq-aq, nawq-eu ngaq-eu daefzir lawq, Miqyaer nae aryamq yuf-eu, Miqyaer yaerbof yaerdawq keuv-eu, Miqyaer nae guiqlanq shar-eu heu yawduima aryaer huiq nga laer mawrlar mae lawq. Yawshawr saflar tiqbyan tiqlof gar bimr-eu heu-aq, nawr ngar Miqyaer nae aryamq yuf gar nae khawfni ir mae lawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghaq bifmawf nya. Arlawr-aer nae, or yaerbof maqgui nya beu, aqnyir saqlaqma-anr guiqlanq maqshar nya beu, gui nya mae lawq. Nawr aqkaq sanqbof maqgui nya-ar ni guiqlanq dawqmaeq taq jav ganq mae lawq. Aqda saqlor nae maeq taq khawf jav, gardawq car khawf yurdav taq laer, guiqlanq dawqmaeq-eu YouTube le-anr nar ghawqmya jeq jav mae, ghawqmya jeq dawq-anr nae jav mae lawq. Aqkaq dawq ngeur nar maqghof shaw nya. Nae nar aqkaq aqda saqlor nae maeq taq khawf jav, hawr nae aqkaq dawq ni nuideuq saqlaq saqlaqma deuq ghawqma ma lor deuq maeq taq jav mae lawq. Narhaq-awq lawq. Nar guiqlanq shar-awq. Guiqlanq shar-a laer ngae tiqjawr maqshar nya nya laer maqngeur-a lawq. Aqda Miqyaer-or laer yawqha nav kur nya mae. Ngaq pyaq yawqjir cawba naeqlaf laer yawqha nav aer nya mae. Heulof pyeuf heulof pyeuf nawq garkawv pyeuf nawq teu Miqyaer-anr laer dawrcoeni janaeq-awq aqda. Miqyaer-a lawq. Nawr aqgeu jeq janaeq-awq ghovshaw nya Miqyaer pyeuf mae. Aqjeq mirnae nawq nuima nae dovle nawr aqgeu jeq ngaeq mawf laer Miqyaer siqnya mae lawq. Aerkhawfni Miqyaer siqnya-ir ma aqjeq maqcawba naeq maqngeur-a lawq. Nawr ngaq nuima lafkhoer nya yarngaeq dov gar aqdui haqga ngaq aerkhawfni aryamq tsaqlar nae bipyeuf lar-euq Miqyaer nga. Aqjeq mirnae nar nawq ngaq daefzir-awr Miqyaer aqlaf lafkhoer jav-eu mirnae lawq. Nawq ngaq nae maqjav Miqyaer aqlaf lafkhoer jav mirnae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif-a lawq heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Nawr bi yuf-eu danlar taq ma laq? Ciqcur deuq laer bi yuf tanqlar nar danlar taq nar, yawshawr saflar byanle-eu lof nga. Yawshawr saflar byanle ngae tiqjawr-a lawq. Nawq ngaq-euq daefzir baqdanae aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf-awr aqcawq bidawr laer ngae tiqjawr, aqcawq-anr ni yawkhav ghae-anr ircuf teu nawq-anr byan nar yawkhav ngae tiqjawr aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf-awr, ircuf maeq tsawrhaq dawrlar-awq laer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagaq nga aqyawf ha daefzir lafkhoer guiqlanq saflar pawv ghawqshar shaq ghae nmr-eu, noeqshaq nmr-eu, garma maqdanr paq laer noeqshaq noeqshaq jawr deuq gharduq garma danlar-awr nae, aqyawf ha daefzir-a lawq guiqlanq pyeuf gar nawr ngaq baqdanae aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf gar yamawr mae lawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nymrcif heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Nawq ngaq daefzir danlar kar-eu, danlar taq-awr nae jawr kar-eu Miqyaer nae aryamq yuf guiqlanq shar ngae tiqjawr, aryamq tsaq Miqyaer aqyawf aryamq tsaq-aer nae Miqyaer lawq, nawq ngaq daefzir ciqgor naeq-aq Miqyaer tiq ghaq taef mae lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ghaq bifmawf mir-a. Ghaq baq maqbaq ni-a lawq. Aqdui ha Miqyaer nae cawqcawq taq artiq gor lar kar-eu. Teumirnae gar nae dzawgeuf-eu jeq-a lawq. Yeqsur shiqshaq pan-anr taf-eu jeq-anr khawf guiqlanq bi keuvle mawf-awr guiqlanq bi keuvle nya mae. Heu nar shiqshaq paw jirdzaq-anr nae mrbar garkawv-anr lawq. Guiqlanq saflar paw jirdzaq nae khawf, Yeqsur Kali janrnaeq nya lof-aer shiqshaq jirdzaq paw nae khawf Yeqsur Kali janrnaeq nya mae. Teumirnae yawbui ardanq bae jeq nar lawq, yawbui aqgeu jeq bui maqkaq, oe mrbar taef-aer maqngeur aqgeu jeq bui maqkaq, naqbar tif, yawbui khoer bui-awr Yeqsur jawr mae laq laer haeq ngaq yir huiq nga lawq. Nyiq jeq tiqjeq, nawr oe mrbar laeqhmq ngae-a lawq. Oe mrbar ghawqmya aqjeq yawbui ghawqmya laeqhmq ngae, pawv laer tiqpawf nar maqnoeq gar jir lar ngae tiqjawr, Yeqsur yawbui hmq-anr jawr-eu nar lawq. Aryamq tsaqlar ngae maqbi shaqdawr-ir ni daq maqga ni Miqyaer janrnaeq laf mae laq lar janrnaeq laf mae lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nyiq jeq tiqjeq nar, tiqcur-eu deuq lof-aer nawq ngaq daefzir Miqyaer nae bi yuf-eu deuq nawr danlar ma laq? Bi yuf kar-eu. Danlar ni aqjeq janr-a nar, aqdui-aq Miqyaer yaerbof yaerdawq yakeuv guiqlanq yashar, Miqyaer nae aryamq yur, Miqyaer jaceuq-a lawq. Heudeuq yawqnan nae Miqyaer nae aryamq yur nae jaceuq ngae tiqjawr-a lawq. Zanqler paq-aer nawq ngaq daefzir-aer ciqgor naeqlaf ghaq Miqyaer pyeuf mae lawq. Yeqsur Kali nawq ngaq-anr gaq nae kakhof naeq lawq nan nae yawshawr saflar tiqbyan ni byan ni gharduq yawshawr saflar maeqnaeq tsovnaeq gar nawr ngar lawq ya can taeq mae lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir-awq navluf-anr ghaq bif ghawqmya lawq. Yawqghaq navluf ghaq baq baq ni-a lawq, Miqyaer lafkhoer jan zif-awr nae maeq-anr pawle davle kar-eu lof-aer kurcawq mawf mya lawq. Yaerbof-anr deuv tiqdeuv gui mawf nya-a lawq, Yorhaq deuvma 1 deuv yaq 14. Dawq khoer-aq, shiqshaq pi-anr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr aqdui yamawr-euq ma. Yawshaef khanqsaer khoer-aq, Aqda-euq yaqyo tiq ghaq taef-eu yawshaef khanqsaer mae. Yaqyo heughaq guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq byan-eu mae. Heu nar Yeqsur Kali-anr aermawf mae-a lawq. Aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur-anr ghoe-awq-a lawq. Aqgeu jeq yawbui maqkaq nawr tiqjeqpaq mr laer nawr danqbae ngae, Yeqsur lafkhoer danqbae-awq lawq. Gar yawshuif khawf meuq-a. Aqgeu jeq mr yawtir tiq mr nae yawhuiq tiq ghae nawr aqgeu jeq yawshuif shuif laer baepar le nar, Yeqsur Kali lafkhoer yawshuif shuif laer bae-awq-a lawq. Yeqsur lafkhoer bae-awq laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a lawq. Yawqha zaq gharduq khawf meuq-a, yawqha-euq yawqjir gharduq khawf meuq-a, yawqha-euq Kalizaq mr gharduq khawf meuq-a, Aqkaqzaq gharduq khawf meuq-a, nuijeq tsawrjeuq gharduq khawf meuq-a lawq. Aqdui ha aqgeu jeq bae maqkaq, Yeqsur lafkhoer bae-awr nae, Yeqsur lafkhoer bae nar, aqdui-aq Yeqsur lafkhoer yamr paq aqyawf beu teu arsaq saqler nya mae-a lawq. Teumirnae nymrcif-a lawq, Yeqsur nae mr baebae-euq khavjeq ghae jeq-a lawq, gaqnar pu-eu yawba ganae nymrcif heulof-aer ghaq bimawf mir-a lawq. Haeqgar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof jawr-awr nae yagaq-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf tiq ghaq khawfni-a lawq, tiq ghaq tiqjeq dzaq nae ghaq za taef-a laer noeqtmq ma de. Nar teumirnae-a lawq, aqyuif aqnyir yawqha navluf-aer gar nymrcif-a lawq, aqgar ghaq yurgeuf nar aqgar saq ma-a lawq. Aqgar ngaq naeq-aer jawrshar maqdov nya laf saqlaq ma-awq. Ngeur mir-a lawq. Hawrjeq nya, ngaq-anr jeq heugar jawrshar dovlar-eu gar nae heugar nymr heujaw lafkhoer lawq. Yawcaef caef-anr nae khawf muiq nar, aqbur yaq khawf par pyaq mirnae ngaq-anr mirnan nae nar, kuqbyawq heu narlar nae lawr, caevtan nyawq lar nya. Teumirnae dawq ngaeq ngaeq ngae kuqbyawq heu ngar arciv guilof nar narmaer coeq coeq-eu ghae nya. Teumirnae iqbax sar pyaeq maqde lawr. Pyaq nmr maqpyaq-a lawq, ngaqbur yaq nar aqyawf kar-ir nar uqcif taw taef-aer aqyawf-anr gar naqli smq mawr jaef mur teuka tae daflar-a lawq. Aerkhawfni uqshoe khawf iqnan khawfni nav-ar nae uqshoe nymr aqbeur lar nae jawr mae, dzaq dov ya beur nar nae jawr mae, aqyawf uqcoeq coeq narmaer coeq laer ghae aqyawf ghae-a lawq. Nar ngaq mirnan nae danqbae nar nae, iqnan nar cawqceuq hawr pawqpir laer saqdeuq arciv dawq-anr nae dawr mir kuqbyawq nar maqgar nya. Aerkhawfni narmaer heu lawr, narmaer coeq coeq heu ghae nya-a lawq. Teumirnae khar noeqdov-ar nae ganyaf maqyaf gharduq khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf de, aqyuif aqnyir deuq de-a lawq. Aerkhawfni guiqlanq shar caw naeq aqyuif aqnyir yawqha navluf guiqlanq huiqma. Ganyaf maqyaf gharduq taef mr-eu yaer dawqkawq nymr jawr-eu yawqha navluf gharduq khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf yawf-a lawq. Nymr yaer dawqkawq nymr jawr-eu yadeuq khawf ma, yaerbof jawr-eu deuq khawf ma, gar mr caw deuq khawf ma, jawrshar maqdov yawmyaq-a lawq. Heu tae aqkaf-euq taepar mirnae khawfni ngeur paq. Teumirnae yaer dawqkawq nymr jawr-eu yawqha navluf gharduq khawfni khar noeqkeuv ngae guiqlanq shar caw naeqlaf yawf laer heulof-aer sar mawf-eu jeq khawfni ngeur ma-a lawq. Teumirnae haeqgar nymrcif aqsaq saq-ir gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma de-a lawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq ma de hae nymrcif nawq yaerbof yaerdawr ghoe-aer nae ghaq yurgeuf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or hae, aqgeu jeq janr maqkaq, Yeqsur lafkhoer danqbae-awr nae nawq lafkhoer yawpaq arsaq saq-aer nya nae ngamaf nae nawr jawr nae siq naeq-a siq. Miqyaer-or haeqgar nymrcif aqbur nae jawr-eu lafkhoer paw nae hawnu yawqha nawq daefzir khawf Miqyaer-or nawr siqnya mae, tsawrmyanr nae siqnya Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqgeu aqgeu jeq nargawr yakaq-eu nar khawf nargawr-ir Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taedzae ma. Dov-ir-awq, dov-ir-awq, dov-ir-awq. Haeq jan lafkhoer shar ma. Yeqsur tsawrmyanr-aq yawqjeq navluf-eu ghaqler-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mirnae, haeqgar jawrshar maqdov dov jawr nar jawrshar dovlar-awr nae, haeqgar kuqbyawq nar naqmaer yaer uqcuq cuq-eu pyaq-eu Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taedzae ma. Yawqshawr saq nawr jawr nae siq naeq-a siq. Miqyaer-or haeqgar ngamaf daefzir khawfni nawq-eu mirkhanq gharduq bi zmqdan lar taq-eu yawqghaq navluf bipyeuf naeqlaf siq. Nawq nae cawqcawq taf, nawq nae yaerbof keuv guiqlanq shar, nawq lafkhoer artiv gurlar guiqlanq saflar paw mae yawqjeq dzaq artiv gurlar nae yawqshawr saq nawr jawr nae par siq naeq-a siq-aer sar jeq pyeuf ma. Nymrcif aryaq-eu danqbae nae gharcif arsaq saq-aer keuv nawr jawr nae siq naeq-a mirkhanq guiqlanq ma Miqyaer-or te. Haeqgar nae yanav nae nymrcif yawqghaq jeq jawr nawq danrbof nuirbof yawqghaq nae nymrshawq bya nae dawq baetaq nawr pyar daef keuv uqtaf, nyirsawq nawq nuimuiq nan dzaq, nawq nuimuiq nan shir-anr ngamaf daef kawr nyirsawq jeq nae gar yamr yalar yaer shar yaer ngae tmr jeq nav dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de-a lawq. Haeqgar ngaq nymrcif ngaq nae jawrnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-a lawq, aqkar jawr-anr parmawr joer ma. Aqkar jawr parmawr joer ma-a lawq. Nyiq sawq nar, aqnyir saqlaq daef lar, aqnyir saqlaq ma deuq nae yamawr nga lawr lawr. Yaerdawq nav sardawq ghof jir jav-awr nae, yaerdawq kawq tif jir jav-awr, Miqyaer ghoer yawguq jir jav mae arlawr. Aqkar jawr nar aqyawf, awr jeq ไลฟ์สด heu aqyawf ปกติ laer jav mae arlawr. Nar, haeqgar รายการ khardzaq ngae cantae cantae-aer hawnaeq laf aqyuif nymr navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Oerbar garkawv tafler-awr nae arciv cuiv, heugar dzanrlaf ngae, jawrnan jawr oeq nan nar, heugar dzanrlaf ngae gar mr cawq tiq ghaq arlawr. Gar mr cawq gar yaerdawq kawq gar mr cawq pyeuf tiq ghaq oerbar gar ngaq ha le arlawr. Nar, arlawr laer haeq laer-a, arlawr laer, ไลฟ์สด gar tae haw jawr beu le laer lawr, lafnyir paw maqmawr haw laer iqnan yamawr haw nga laer aernaeq laf-euq mae lawr. Yawqjawr navluf cantae cantae haw naeq hawluf ma de laer lawr. Guiqlanq huiqma arlawr, aqyuif nyir yawqha navluf-anr haeqgar yaerdawq kawq nymr paw nae รายการ khardzaq gar cantae cantae haw naeq laf-euq yawqha navluf guiqlanq huiqma. Tov lof-aer maqmyanr kar tiqpov laer le dov ngae, tov lof-aer aernaeq hawluf ma de, ghaq yalar mya de laer aernaeq laf taef-awq ni ghaq pyeuf mya arlawr, guiqlanq huiqma de nar, arlawr laer TV lafkhoer laer aer nga lawr lawr, gar tae mawr jawr lafnyir paw yamawr nya arlawr laqkhaq caer mya. Ngar yawjeq jeq laer ghae tsawrhaq maqngeur arlawr, mawrdo yawcur ma de. Nar, ngar haeq laer ghae-aq, aqcawq nar jawrsar maqdov nar lawr, maqdzaq mawf maqdov ma ngaq jir aer-iq nar, jawrsar maqdov nar beu teu nar maqdzaq mawf-ir aerkhawf ni nymr-a laejae nae dzaq-iq. Aqjeq dzaq ngar nar, ngaqbur ngar maqdzaq ni maqluv maqlav ni laer lawr, laer lawr, gaq gar jawr nar ngaqbur aqyawf-anr lawr, aqyawf nar, aqma hawq maeqmaeq arnyaf laer awq ngoe-a lawr, nar, aqyawf jawr-a siq laer noeq noeq lawr, jawrsar maqdov dzaq laer mirnae, jawrsar maqdov arciv dzaq-anr aqnyir nyir dov dae ca ya dzaq mirnae lawr. Teumirnae yawqha jawrsar maqdov-anr yawqha mawrdo yawqha hawsar nae yawqha zaq aqda aqma yawqha yawqjir-anr noeqkeuv nae jawrsar dovdov laejae-awq laer heulof ghaq bimawf mir-a. Teumirnae aermawf dzaq, oerbar gar gar le-awr nae, lafnyir paw yamawr joer nae, arlawr guiqlanq huiqma de nyir saqlaq ma-or laer hawluf ma de laer aernaeq laf khoer guiqlanq huiqmya laer aermawf-eu jeq pyeuf ma lawr. Nawq-anr nae tov ghae laf-eu heu-awr ni ngaq ha maf arduq ghaq yawduir ma pyeuf-awr nae maeqhu paw lawr. Heu ghaq yawr nae maeqhu paw li ganr nya jeq khawf ni ngeur ma lawr. Teumirnae aqyuif nyir ghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de lawr. Aergar nymrciq nar gar saq ma, aqkar jawr parmawr joe ma de lawr. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr uqcif yawmuiq arlawr, yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawr. Nymrcif lafkhoer nar dawqcar tiqbymr narhaq nae nymrcif lafkhoer nar gar saq ma arlawr. Yawqha navluf bye bye de, Miqyaer bosav de. Tsaq tersar nar ngae, miqjeq-anr daef ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq Miqyaer poeq-eu jeq, nawr ngar nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae,